Bohong bilang. Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Elpro. Jumpa lagi dengan media Elpro di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti biasa, media Elpro akan selalu konsisten dalam tayangan-tayangan yang bertajuk tentang seni budaya. Dan kali ini media Elpro akan menayangkan sebuah kelompok kesenian yang berlokasi di wilayah Tenabang, yaitu Sanggar Sikumbang Tenabang. Sikumbang Tenabang akan menampilkan sebuah sajian lenong yang berjudul Kalau Jodoh Tidak Kemana. Bagaimana aksi dari penggarapan Bang Jumala Ridwan yang begitu ciamik, menurut saya oke banget. Tanpa basa-basi, mari kita saksikan pertunjukan ini. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya, agar channel ini tetap berjalan dengan lancar. Oke, kita saksikan pertunjukan dari Sikumbang Tenabang. Selamat menonton. Lu dari tadi kok minta kopi aja lama banget lu. Iya, ini kopinya. Roman-romannya lagi ada yang dipikirin. Udah deh, abang gak usah banyak pikiran. Kalau mikirin duit tambahan belanja sih, bagus. Alah, tau lu, duit aja tiap hari. Bosen gue. Emangnya duit belanja lu kasih itu nggak cukup, ha? Cukup sih, cukup, Bang. Ini kali aja abang mau nambahin. Abang kan tahu sendiri, sekarang harga belanjaan pada naik, BBM aja naik. Salah lu sendiri. Makanya lu pilih pemimpin yang benar. Dan yang perintah itu begini jadinya, semuanya naik. Kagak ada yang murah. Udah lu cukupin aja. Gue juga kalau ada tambahan rezeki gue kasih lu. Paham lu? Iya, pemimpin yang salah sampai ayah yang jadi kena. Lu tahu kagak? Sekarang ini gue lagi mikirin anak kita. Tahu kagak? Apa anak kita, Bang? Ya, emang kenapa? Anak kita ini sekarang nih udah gede, udah Mbak Eno lagi cakep. Tapi yang sekarang belum ada. Ayah tahu maksud abang. Habis bagaimana kalau belum ada jodohnya? Apa yang mau disodor-sodorin? Kayak pedagang kaki lima di Tenabang. Malu dong, Bang. Gengsi. Bukan begitu maksud gue. Makanya lu dengerin kalau gue lagi ngomong. Hah? Jangan nyelocos aja tuh mulut kayak petasan cabai rawit. Ya lagian, jodoh kan urusan Allah, Bang. Kita serahin aja, ngapain dipikirin? Gue tahu jodoh itu urusan Allah. Nah, tapi kita ini sebagai manusia disuruh usaha, ikhtiar. Ngerti lo? Hah? Jangan diem aja tuh di rumah. Kagak boleh ngelarang. Alah, aye kagak percaya kalau apa sih Nur kagak laku. Emangnya anak perawan itu jelek-jelek orang? Lihat dong bang potongannya, persis gitar Spanyol. Udah jauh sama nyanyi. Gue tahu anak kita tuh cakep, bahenol, dan gue yakin dia pasti dapet jodoh. Tapi bu, kita harus cari laki-laki jangan sembarangan. Hah? Bisa ujungnya kita juga bakal susah, tahu gak lu? Kita mesti punya laki-laki yang bakal jadi mantu kita. Kalau soal itu bang, aye udah punya idola calon laki bakal si Nur. Siapa? Aye yakin si Nur bakalan seneng hidupnya kalau dia dapetin laki sopir. Apa lo bilang? Sopir? Apa gue kagak salah dah? Kenapa lu ini bantu sopir? Lo kagak tahu tuh, kalau sopir di setiap tempat ada sangkutannya, tau kagak lo? Ya tapi kagak semuanya bang, ada sopir yang baik, taat ibadah, tanggung jawab. Pokoknya gua kagak setuju. Gua pengen punya mantu pegawai negeri yang ada jaminan di hari tuanya. Kan tenang hidup kita tuh. Enggak kayak gue nih Dun, udah tua-tua masih aja kedebak-kedebuk cari duit, tau kagak lo? Bang, kalau masalah hari tua itu bagaimana usahanya? Jangan disamain sama diri abang. Lagian pegawai negeri juga belum tentu cukup. Banyak pegawai negeri yang pakai kartu kredit-kreditnya. Tapi kan setiap bulan ada anggarannya. Masalah kurang atau gimana? Biar gue yang cari nanti. Aduh, pasti deh nih, Nya sama Babe tiap hari ngomongin mantu mulu. Emangnya gak ada omongan lain ya? Bukannya apa-apa, Nur isi ngedengernya. Kalau soal calon, Nur udah pilih sendiri. Apa Nur? Lu udah punya calon? Siapa Nur? Siapa? Ada deh. Siapa? Jangan main ade-ade aja lo. Ujung-ujungnya lo kebelejok ntar. Pokoknya Babe sama emaknya gak usah khawatir. Aye yakin sama pilihan sendiri. Iya, nya percaya sama lu. Tapi lu kudu kasih tahu dong sama nya. Masa orang tua sendiri nggak boleh tahu? Kalau juga nya sama Babe bakal tahu. Alah, lu kayak di motor segala. Lu ngomong aja terus terang sama orang tua lu, sama babe menyak lu. Hah? Gue kalau emang udah pilihan lu, gue sama babe menyak lu setuju. Gue ngedoain biar lu hidupnya seneng dan bahagia. Ngerti gak lu? Iya ngerti. Tapi masa babe gak tahu, Be? Gimana gue tahu kalau lu kagak kasih tahu gue? Yang itu. Tunggu siapa sih? Yang itu siapa? Ngomong yang bener lo. Itu Bang Firman. Hah? Firman? Yang anaknya Podone, penyanyi gambang kromong, iya? Iya benar, penyanyi gambang kromong. Apa iya? Bukannya dia nyanyinya ngacak tuh? Kalau sampai nggak percaya, tanya aja sama orangnya. Ah, kagak disangka si Firman. Tapi ya, kalau dipikir-pikir, keluarganya masih ada. Maaf deh kayaknya, apaan bos? Ya, mana tuangan. Lumayan lah daripada tidak lah. Betul bos, daripada semuanya ya. Ya istirahat lah tuh kan. Ada tukang kelontong, ini aja ya. Alah, tahu tiap hari ngomong sapi dulu. Habis, Babe kan kemarin janji mau beli baju. Pasti bang, aman banget ketawa saya. Udah deh, lu panggil. Tapi ntar Babe yang tawar. Oh kagak lu? Iya. Bang, bang. Bos, Bang. Ada yang manggil nggak? Sini bang. Pelaris dari lah, Brik, pelaris. Halo, Brik. Mana garis pisah kata Brik? Lu mau dagang apa mau godain anak perawan gue ya? Tidak kan, tidak. Ya, saya mah saja mau nawarkan Oke, mana udah dagang? Ini bos. Pegang lah, Brik lah. Iya. Nah, halus ya. Gua sini. Gua tanya dulu sama anak gua. Gimana ini, Nur? Lu lihat dulu deh, tanya punya lu tuh. Cocok deh. Cocok deh. Cocok lu. Berapa harganya? Harganya? 200.000 kan? Astagfirullahaladzim. Lu dagang sama punya keksi? Hah? Ya, etan harus dagang. Lebaran tuh dia jauh-jauh hari udah lewat. Lu masih dagang 200.000 lagi. Hah? Gua tawar sekali aja 100.000. Kasih nggak lu? Ayah, tunggu kan? 100.000 bos. 100 beri, ayo beri. Nih. Celana dalam 100.000 kan? Apa lu mati kita lu? Anak 100.000 kurang aja gua beli juga lu. Kasih nggak 100? Jangan pasihan aku kan? Lu tawarnya 125. Kasih nggak lu jangan peko lah peko. Enggak. Ngurusin dulu. Ya, elah. Ya, lagi. Bentar babe beli di Abang. Murah harganya. Gua nggak mau. Mahal. Brik. Eta mah herang pisan eta brik. Iya anak juragan. Lu ngapain nanya-nanya anak gue ya? Ada perlu apa lu? Jika juragan teh sangat beruntung boga anak pahlawan mati gelis pisan. Ini terang aja anak gue cakep. Hah? Cakep dulu babinya. Hah? Lu kagak tahu, namanya aja Nur Jana. Nur itu adalah cahaya. Jana artinya surga. Jadi Nur Jana adalah cahaya surga. Nah, lu lihat mukanya kayak malam Lailatul Qadar. Mukanya kagak pernah nih ninggalin air wudhu selama waktu jembar dilihat. Iya nggak? Bos, pantas kan? Paling gelis pisan wajahna siga bulan purnama di penting hari kan? Oh tentu. Nih Babe Jailani, anak kenapa? Apa kalau? Sekarang lu pergi deh, cepet. Jangan macam-macam gua baca. Lu tahu siapa? Udah Nur, ntar Babe beliin abang, murah-murah. Ayo sekarang kita masuk. Assalamualaikum deh. Ah, udah kan nembak Nur, udah cepetan ama lu ayo ah. Sabar dong lu. Iya, cepetan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, saya masuk sana ama lu. Iya. Maju, maju. Ayo kan. Tumben, masuk kan? Iya dong. Ayo masuk. Duduk. Kok nanggung capek nih lama aja mulu. Lo kenapa lu di situ lu di sini? Lo mau ngomong aduh. Ada apa nih Bang tumben? Enggak Nur, cuma main-main. Oh, mau main. Ayo panggil Babe dulu ya. Ayo sana babe. Nggak usah Nur. Nur aja di sini, ngapain Nur? Katanya mau main biar panggil Babe. Jangan Nur, sama Babe. Emangnya kenapa ini Bang Hasan sama Bang Alex pada kesini? Enggak, ayo di sini. Cuma mau ngatin si Hasan. Katanya dia mau ngomong sama lu. Nggak tahu dia mau ngomong apaan. Iya Nur. Terusin dong sana sama lu. Sabar Nur. Bang, mau ngomong apa emangnya? Iya Nur. Sengaja, ayo bawa si Rais. Buat jadi saksi. Saksi? Iya. Saksi apa nih, Bang? Nggak tahu siapa, nanya juga bingung siapaan. Saksi apa, Bang Hasan? Masa bener nggak ngerti? Cie. Gimana ya mau tahu kalau abang nggak ngejelasin? Ini Cie, udah sana apa lo? Iya, Nur. Maksud kedatangan saya kemari, gua pengen ngomong sama Nur. Saya kan udah lama kenal sama Nur dari kecil. Entah kenapa, kira-kira ini hati ayah sama pikiran ayah selalu aja kan sama Nur. Cie, si Hasan. Emang lu nih. Aja. Emangnya kenapa Bang Hasan inget sama Nur terus? Kalau emang Nur belum ada yang punya si masing-masingnya yang kayak si yang mendampingi itu. San, Nur, gue permisi dulu ya. Gue nggak enak di sini, kayak ganggu rasanya yaudah. Loh, cepet benar. Ya udah, ini permisi dulu. Assalamualaikum. Oke, Apaan sih, Bang Hasan? lu kok ninggalin gue sih? Kan gue mau ngomong masih, Bang. Nur. Bang Hasan, Bang Rais. Masuk orang lagi udah sih. Kenapa pada bisik-bisik? Ayo jadi curiga. Gak ada apa-apaan, Nur. Ayo, permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Nur, gimana jadinya? Ayah makasih atas kemauan abang. Iya, Nur. Tapi ayah juga mau minta maaf sama abang. Ayah minta abang jangan gusar ya bang. Ayah udah ada yang punya bang. Apa Nur? Lo udah ada yang punya? Ya udah deh. Kalau emang Nur udah ada yang punya sih, gak apa-apa. Cuma kalau ayah boleh tahu siapa sih Nur orangnya? Maaf bang, ntar aja kalau udah Kalau udah apa Nur? kalau udah Assalamualaikum. Maaf deh Nur, kan tadi habis pengajian di rumah. Pikir. Iya. Bang Hasan, ini dia Bang Firman. Firman, Nur, permisi. Buru-buru bener bang. Assalamualaikum. orang kenapa Nur? Kok abang datang kelihatannya sewot benar? Nur, ada apa sih sebenarnya? Nggak ada apa-apa bang. Wah, kok jadi curiga sama lu? Oh, jangan-jangan nih lu ada apa-apa nih sama dia? Ye, Cemburu ya bang. kagak. Ya. Sekarang lu terus terang aja deh. Emang itu dua orang mau ngapain kemarin? Ini bang, dia kesini, dia bilang demen sama ayah. Kenapa nggak salah dengar nih? Dia temen sama lu. Oh, berani-berani ini nih, udah pacar gue. Bang, saya jelasin dulu, marengos aja. Gimana gue nggak ngerengos? Pacar sendiri aja mau kagak gimana? Penjelasan ayah dulu. Iya emang dia kesini dia bilang demen sama ayah. Tapi ayah udah bilang sama dia, Bilang apa? jangan bilang begitu bang. Ya habis lu kayak apa-apa Nur sama dia. Kagak bang, percaya deh sama Nur. Tadi Nur udah bilang sama dia, kalau Nur udah punya, Punya apaan? Ih, pura-pura aja. Ya, kagak tahu lah bang. Punya abang. Kagak bohong sama bang. Percaya deh. Udah, kalau di rumah. Abang ya. Habis tadi abang mikir, lu tuh bakal ninggalin abang. Kok bisa-bisa abang lagi berdiri? Abang bisa aja. Nur, sumpah abang sayang bener sama Nur. Kalau abang Bang ya. Iya. Jikalau abang hendak kasih, tolong beri Mama tahu kalau makannya pagi jangan Kalau nggak salah, Abang perhatiin, makin lama tambah cakep aja. Bisa aja. Gak sabar nih. Nggak sabar apa? Biasa, Babe. Babe di dalam. Iya, emangnya kenapa? Abang udah janji sama Babe. Janji apa emangnya? Begini, Babe tadi minta dibawain martabak. Tapi keburu sore, abang jadi lupa. Kita buka dulu deh. Ah, cepet banget sih Bang, kan udah kenyang. Ya lah, Nur. Pakai ngomong kenyang segala. Kayak makan mie rebus aja. Ya, nggak usah khawatir. Besok juga abang bakal datang lagi kemari kok. Ya udah, iya. Salam aja deh, Babe, deh. Salam deh. Iya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya Bang. Iya, hati-hati kemari. Lo kenapa? Lagi galau gue. Masa galau anak muda tuh. Anak muda, lu nggak tahu rasanya sakitnya di sini. Iya kita tahu. Kenapa dulu? Gua ditolak sama si Nur. Kenapa ditolak? Bukan lo tadi lagi mau nembak Nur. Ya itu udah nembak ditolak kan, gimana sih? Ah, masa ditolak? Oke, gua nggak mau tahu ya. Gua nggak terima. Gua ditolak sama si Nur. Siapa namanya yang nolak? Siapa namanya? Siapa namanya? Oke, gua nggak terima. Kalau nggak salah namanya si Firman. Oh, yang tadi masuk rumah Nur? Iya. Yaudah, gini aja. Biar orang gak urusin. Lu jadi bilang marah-marah sih. Yaudah, gini aja. Mana, mana? Mana orang gue cari, ya? Mana orang gue yakin kantor sini? Mana orang, ah? Biar gue sini. Gue yakin dia sini nih. Salah dia sini nih. San! Tuh orang yang jajan kan? Mana? Tuh! Udah bang maju! Udah, diam. Urusan gue. Hei, Medan dukun. Eh, lo. Gue bang. Gue. Iya, lo. Ya, emangnya salah gua apa? Yang kerok lo. Udah gue duga lo dia keroknya. Ya, kenapa bang? Marah-marah mulu. Baru ketemu. sama gue. Lo nggak ngelawan, lo belum kenal siapa gue. Lu kakek gua kagak ngerti. Lo nggak tahu? Kalau si Nur itu lagi panasan, kenapa lo ngerebut? Kak, ngerebut gimana maksud lo? Lu berdua jangan main nengos aja. Ini lu tanya sama Nur. Oh, jadi lu mau merengkal? Bukan, Bang. Gua bukan mau merengkal. Ya. Habisin, Chan! Habisin sekarang! Lihat! Mulai sekarang, lu jangan pernah nyatron lagi di rumah sini. Jaga bacot lu. Ya senangnya aja lu ngobrol sama dia. Terus apa yang mau lu sekarang? Bang. Musuh kagak gua cari, tapi kalau dia berantem, pantang gua lari. Ajak, Chan, sekarang! Ayo deh, kita buktiin. Sampai batas kan. Dampingin. Ajak, ayo! Apa-apa lu balik. Habis kembaran lu karbon lain. Di mana otak lu balik? Ayo jawab. Begini, Kong. Iya lu, gua mau nanya sama lu. Asal Faiz. Nih gua ngomong lu ya. Gua suka ngajarin ngaji, masih ceramah orang sini. Kelakuan cucu sendiri kayak begini. Mau tau di mana nih kayak gue? Bikin malu aja. Baca dong istighfar, jangan gampang nggak mati. Setan mana yang udah masuk ke bro lu sih? Kalau lu menjadi jagoan, lawan tuh koruptor yang bikin sengsara rakyat. Itu gue setuju. Ngerti gak lu? Iya, Bang. Anak mana lu yang bikin rusuh di kampung sini? Iya. Sampai-sampai lu belum kaya cucu gue. Ayo sih kagak salah apa-apa, Kong. Ayo cuma bela diri. Ayo lagi jalan dicegat sama dia berdua. Tinggal di mana lu? Ayo tinggal di Kebon Pale 1, Kong. Kebon Pale 1? Anak siapa lu? Anaknya Normi. Si Normi yang penyanyi gampang ngomong tuh? Iya, bener, Kong. Astagfirullahaladzim. Berarti lu si Firman? Kong aja kenal sama Aye? Ya gua tau lah. Lu masih kecil, lu masih digendongin babe lu. Ini salah babe lu nih, jarang silaturahim saudara-saudara. Iya, Kong. Ayo minta maaf deh atas nama babe. Karena Aye kagak tahu kalau kita semua masih saudara. Semua masih saudara, lu dengerin gua nih. Engkong lu, Mangkong si Rais masih sepupu. Ngerti kagak lu? Oh, jawab nih. Astagfirullahaladzim. Udah lu damai deh. Iya, Kong. Tapi gua nggak nih. Gara-gara cewek. Nih, untuk ada Kong Haji datang ke saya. Yes. Iya, sama. Nih gua kasih tahu sama lu nih. Emang kalau kita tinggal di kota, sama-sama saudara, saling nggak kenal. Makanya tuh agama kita nganjurin supaya kita sering silaturahim. Ngerti kagak lu? Iya, Pak. Udah kalau begitu, lu ikut gue deh ke pengajian Masjid Al-Ma'mur, ya. Tapi jangan lupa. Besok lu ke rumah gue mau kasih tahu silsilah keluarga lu. Ayo. Thank you. lagi sudah menyapu halaman. Lotok. Ada apa yang kemarin lagi? Hah, tidak ada apa-apa, Gelis. Saya sangat senang sekali sudah melihat kamu anu gelis dan rajin. Cantik, jelek, barusan situ. Kunaon kamu marah? Saya mah kesini semua mau kasih dia ya, anak Brik. Ini bos, itu yang diatur. Iya ya. Enggak. Ayo nggak mau beli, mahal harganya. Tidak perlu bayar, Gelis. Saya mau kasih kamu gratis. Tumben ngasih gratis. Jangan-jangan ada yang maunya. Betul banget, pasti ada. Ingatkan ya, Aa mau berpuisi. Wahai Nur, orang dermawan, Asik, bos bisa puisi. baik hati dan cantik roman, laksana bunga yang ada di taman. Asik dah. Boleh kupetik untuk idaman. Bang, ayah juga punya. Dengerin nih bang. Jangan abang memuji Nur. Nur nggak senang di dalam hati. Pergilah segera lepaslah pergi. Nur nggak senang lagi. Bos udah tua, ditolak lagi. Wahai Nur si anak dara, janganlah Nur menjadi marah. Hei, lu lu mati dalam barang makan lu. Bos, lu model perang tuh tampang udah kayak bernyuk lagi tuh. Ayah bapak mah. Gimana dasar lu? Gak tahu diri, dia belum tahu siapa buat jalan ini. Brengsek lu. Tadi ada break. Siapa lagi sih bos? Kumaha yo? Si Nur jangan tidak cinta sama saya. Dia tolak semua rayuan saya, Brik. Dia panggil orang tuanya untuk mengusir saya, Brik. Aduh, ya Brik, ya Brik. Ya, terus mau diapain lagi bos? Namanya juga dia ditolak. Emangnya bos mau maksa? Gini, Brik. Kamu bawa solusinya tidak? Solusi. Ya, Solusi apaan bos? saya tak jalan keluar. Kumaha si Nur Jana biar cinta sama saya. Bilang kek jalan keluar, solusi-solusi sok gaul bos. Ayo kamu. Coba deh bos, bentar. Ayo pikirin dulu ya. Jalan keluar ginain Nur. Ya tidak. Gampang lah eta mah bisa diatur. Anu penting si Nur Jana cinta sama saya. Bener deh. Iya. Tambahin duit gaji. Iya. 20%. Boleh lah. Ayo berangkat. Pagi gini enaknya ya. Olahraga, lama gua kagak olahraga. Waalaikumsalam. Wih, babe masih kuat aja ya kan? Ya, alhamdulillah. Olahraga supaya sehat yang pagi ini. Kalah ya, Be, yang muda kan? Kali jangan ngobrol, masa lo kalah. Lo harus lebih hebat dari tadi, tau kagak? Oh iya, tapi itu tadi main silat apa tuh yang begitu-begitu kan? Oh, lo pengen tahu silat apa? Itu namanya silat Betawi. Ya, paham nggak? Be, kan kalau silat Betawi itu alirannya banyak. Yang Babe mainin aliran apa tuh? Itu tadi namanya aliran Kongsa Bening dari Telagang. Oh, Tau kagak lo? Kongsa Bening. Iya. Kongsa Bening siapa, Be? Ya Allah, kenapa nggak tahu Kongsa Bening? Begini, generasi muda sekarang nih. Kongsa Bening itu pejuang sejati, tau kagak? Dia ikut andil di negara ini untuk merebut kemerdekaan kita. Tahu? Berarti dia pernah ikut perang dong, Be? Ya perang lah. Gimana sih lo? Babe ikut perang juga nggak? Ya, kalau Babe kan dulu masih ini tau. Kan masih kecil. Iya, gitu. Udah lo sekarang kemarin mau ngapain lu? Mau nyamper, kerjaannya, Be. Ya udah, lu masuk aja dalamnya. Nyamper ya? Iya, masuk ke dalam. Nur! Kan? Ya anak-anak mati juga. Oh, Nur mau jalan ngaji dulu ya. Lu mau ngaji? Iya. Oh iya, giliran ngaji nih sekarang lo ya. Udah, lu hati-hati di jalan. Sekarang nih banyak penculikan, lu tau gak? Culik kali. Iya. Lo udah gede, masa culik? Culik sekarang tuh kagak kanan gede kecil. Apalagi lu cakep-cakep anak perawan langsung digondol lu, tau gak? Iya, digondol. Cuma jembatan. Bukan, itu zaman babe dulu. Zaman lu nih sekarang zaman no. Apa no? Nah. Now. Nah, lu langsung dijual ke luar negeri. Tau gak? Buat apaan, Be? Buat apaan? Yang semua organ lu buka, dijual gitu. Nanti buat kirim kemana-mana. Jadi nih, Be, ayo kita jalan nih. Ya udah cepat deh. Assalamualaikum. Aku punya gadis satu dulu. Udah, gua masuk dulu dah. Sama kedukun, Bos. Caranya kumaha tuh, Brik? Caranya gampang. Pertama, Bos buka ditutup. Bos tiup. Sebut namanya Nur. Langsung cipretin air ke mukanya Nur. Itu kelepek-kelepek deh. Lainnya diguyur. Kagak diguyur lah, cipretin aja. Bos. Tapi kayaknya ada kurang ya, Bos. Tahu deh, yang diberi Pak dia. Lampenya Nur mana? Oh iya, saya lupa, Brik. Ya. Ikat dulu di leher, Bos. Leher si Nur? Ya, leher, Bos. Ya kali leher si Nur. Tuh, balik, balik. Tuh, kelas, Mak. Iya. Bisa deh. Nanti ke mana, Neng? Percaya deh, Bos. Ayo. Dikit lagi. Gimana deh, Brik? Lihat aja nih. Ya bos. Ya, ayo. Bangun bos, tenang aja, bukannya mati. Oh, pingsan ya? Pingsan nih. Lihat nih. Neng, ya AA, Neng. Neng, ay. Ya AA. Brik. Untungnya bos. Ya. AA kenapa nggak ketemu lu lagi? AA sakit, Neng. Sakit apa, A? Sakit jiwa nih. Ya elah bos, udah aja, bangsa banget sih orang. Sakit naon gitu. Bos, katanya capek, Neng, bikinin Neng mulu. Ini kering tuh mukanya pucat. Ah, yang benar. Bener, Neng. AA selalu cinta sama Neng. Asik deh. Selalu ingin berdekatan sama Neng. AA main-main kali, ah. Ah, tidak, Neng. AA tidak main-main. AA sungguh-sungguh. Kalau sampai AA main-main, AA rela biar dagangan AA tidak laku. Ya, gajian gimana bos? Kalau AA beneran sama Aye, bener nerima aja kok, A. Bener, Nur. Asik. Iya, A. Nur rencana. AA. Bos, duit bos. Bos, bagaikan bulan purnama. Duitnya mana bos? Kenapa ya? Kata kamu, Nur, bagaikan bintang kejora. Ya bos, duit dulu bos. Mana deh, nggak pakai deh, kurang deh. Nur, boleh tidak kalau AA main di rumah? Boleh dong, A. AA nggak main-main kan? Ah, tidak, Nur. Ah, tidak main-main. Bos. Bos. Ya, jangan dicuekin gue. Sekarang, Nur, pada mana? Pulang, A. Kalau gitu, tunggu dulu ya, Nur. Sebentar. Duitnya mana bos? Aku mana banyak kamu. Nur, kamu benar-benar Duit bos. benar-benar tidak ada duanya, Nur. Bos. AA udah aja. Ya udah, A. Nah, pulang dulu ya. Ya, Tungguin AA di rumah. ya, Nur, ya. Ada AA. Dadah, Nur. Bos. Duit bos. Nur, dadah. Bos. Duitnya mana duit? Eh, lah masalah duit mah di imah loba tas koper lah ya. Bos. Kalau gitu ayolah. Bangun mana? Ya elah, tangan mulu. Awas Awas cerita ya. ya. Nah, kalau nggak terus sakit bos. Astagfirullahaladzim. Nur, kenapa lu? Hah? Kenapa? Ini jilbab lu. Hah? Astagfirullahaladzim. Kenapa lu buka jilbab lu, Nur? Dosa, Nur. Muka lu pucat, Nur. Kenapa lu sakit ngomong? Ngomong bilang. Astagfirullah. Ya, sini lu. Ya apa sih bang? Ya lu lihat lu, ada lu kenapa cepet lu. Apa Nur? Nur sakit. Abang kenapa nih dia? Ngomong Nur, ngomong. Aduh bang, jangan-jangan sama setan yang nih. Ya udah, lu jangan panik kalau lu panik. Gua ikut panik juga nih. Kenapa anak gue jadi kayak gini? Hah? Ini pasti ada gak beres. Pasti ada sesuatu nih. Gimana sih lu? Gimana? Masuk ke kamar dia bang. Ya, terus? Tahu-tahu tidur. Aduh bang, gimana dong? Sini. Ada gini nih, ada bunga-bunga yang pelet ya. Astagfirullahaladzim. Terus kita mesti bagaimana dong bang? Ya udah lu tenang aja dulu deh. Ih, tenang-tenang gimana sih abang? Orang anak begitu tau gak kayak singa tuh mukanya. Bang. Waalaikumsalam. Kenapa nya? Ada apa? Ada apa lagi? Lu kenapa nya? Ya begitu, ntar deh nangis, dia ketawa, dia loncat-loncat, dia wakil buang. Sekarang lu di mana? Di dalam, ada dia teriak-teriakan nih, terus ke kamar, tahu-tahu dia tidur. Nah juga kagak ngerti. Ngerti? Ya bagaimana bagi tahu? Yaudah, man, lu tenang aja. Ntar kalau si Nur datang terus bangun, baru kita bicarain. Kenapa dia kayak gitu? Iya, Be. Tapi padahal saya sengaja nih, pagi-pagi datang kemari. Ngasih kabar sama Babe, sama Nya, sama Nur. Kabar apa, Bang? Begini, begini. Nya, aye, sama Babe nih, mau datang kemari. Buat apa? Lu ngomong sepotong-potong kayak gitu. Emang? Buat ngelamar Nur Jani, Be. Hah? Apa? Lu mau ngelamar Nur? Iya, Nya. Iya, aku tambah isi depan. Ya. Nur. Bang Firman, Nur. Iya, Nur. Ada kabar baik buat lu. Ayo udah tahu. Ayo nggak mau? Nur, jangan begitu dong. Jangan bikin babi lu malu nih kalau kayak gini. Iya, kan Nur sendiri yang bilang kalau Bang Firman pilihan Nur. Kenapa nggak mau? Nggak mau. Ayo nggak mau dilamar. Ayo nggak mau kawin. Ayo nggak seneng sama Bang Firman. Ayo nggak seneng. Ayo udah punya pilihan sendiri. Ya udah, Be. Ya. Kalau emang lu udah punya pilihan sendiri, kagak apa-apa. Gak usah divaksin. Isi aja mau kemana? Ntar dulu. Lu kan tahu si Nurjana lagi gak sadar. Di rumah ini bentar. Masa lu mau tinggalin dia? Lu tenang aja. Panggil Bang Haji aja, Be. Ntar dulu. Babe pengen tahu nih, pengen denger nih dari mulut si Nurjana apa yang ucapin. Baru ketahuan siapa yang pelakunya. Ya, Be, lihat nih Nur udah pakai pakaian pengantin dan calon laki Nur. Dia orangnya baik. Kalau Ayu minta apa-apa, pasti dikasih sama dia. Ini bagus. Gue panggil aja sekarang ya. Iya, udah Man, cuma lu panggil Man. Iya, ya. Bilang Man bicara nih suruh cepat ya. Nur, mau apa sih? Bilang banyak, ntar dia kasih buat Nur. Iya. Ayo ngomong. Ayo cuma mau apa aja. Stop. Tuh ala dia itu siapa? Dia dagangnya ngiter. Pokoknya kata dia buat kesenangan Nur nantinya. Oh, gue tahu sekarang. Berarti pedagang yang suka keliling kampung, dia orang yang bangsat, kurang ajar. Kalau ketemu gue habisin buat gue. Pokoknya kalau apa bawa dia, Nur mendingan mati. Iya. Bohong, tapi bohong. Assalamualaikum. Ya, eh. Oh, Bang, buruan Bang. Jang, ada apa Jang? Si Kirman nyusulin gue. Si Nur Jang. Si Nur, lihat Jang, lihat Jang. Astagfirullahaladzim. Nur, hey Nur. Kayaknya ada yang nggak beres nih sama anak lu nih. Coba dulu pindahin. Pindah ke situ, Pak. Iya, balik. Iya. Nur, ayo Nur. Nggak mau, nggak mau. Cepat, Nur, singkat Nur. Singkat. Nur, ambil air tuh. Iya, Bang. Cepet. Iya kan. Di Bang Firman Nur. Sadar Ibu. Lu sabar dong, sabar. Ibu. Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Biar dia lemes. Ntar dia sadar. Kamu udah tahu ya nih. Aku mau ngomong dulu. Dia kena ilmu pelet atau guna-guna. Ayo udah tahu orangnya. Siapa deh? Itu pedagang keliling yang muter-muter tiap hari. Wah. Seksual. Ya be, kalau itu urusan aja deh. Man, udah Man, lu nggak usah dendam. Biar perbuatan dia Allah yang balas. Coba dilihat tuh, sadar belum tuh? Coba dilihat. Lu sadar lu? Gimana perasaan lu ada di sini nggak? Tadi lu. Astagfirullah deh, untung aja deh. Astagfirullahaladzim. Tunggu, jangan dipakai. Aduh, apaan be? Mati ini berarti dia nih yang bikin anak gue muter-muter bekam sini. Bukan. Jalan nih. Nih pakai deh. Pakai gak usah emosi gitu lu. Sebenarnya ada apaan sih, Be? Lu tadi tuh, muter-muter kayak gitu, teriak-teriak. Nah, tandanya lu lagi kena pelet tuh, sama muka gini. Tau nggak lu? Pelet. Iya. Sampai nyau lu lulus-lulus. Emangnya kita penting anggore. Dia lu ingat deh, siapa lu? Oh iya, Ayo ingat sekarang. Pas Ayo pulang lagi, Ayo ketemu tukang kelontong sama pembantunya. Terus lu diapain? Ayo dijegatnya. Terus Ayo disembur pakai asap pisau. Jadinya Ayo kelayangan deh, ingatan dia terus tuh. Bener-bener tuh tukang kelontong. Tuh tandanya, lu kena pelet, tau gak lu? Kalau gua ketemu sama dia, gua habisin tuh orang. Udah. Nih gua nasihatin sama lu nih. Yang buat muda-muda harus hati-hati. Juga orang tua nih, Jal. Lu sedikit ibadah ke Allah. Ya? Iya, Jang. Terus gimana nih? Lanjutannya nih ya. Mau tunangan apa apa nanti? Ya, maksudnya sih keluarga Firman yang mau datang langsung aja mau tunangan katanya. Kalau menurut gue sih nggak usah deh tunangan segala, langsung aja deh nikah. Maksud gua gimana maksudnya? Gua takut nih kalau lama-lama kejadian kayak begini lagi anak lo. Ya benar juga ya. Ya gimana itu menurut lo? Ayo sih setuju aja, lebih cepet kan lebih baik. Nah, bener. Menurut lo gimana, Man? Ya, Ayo sih setuju aja, Bang. Ntar ayo bilangin sama Nya di rumah. Udah. Tinggal atur aja deh waktunya, ya kan? Iya, kok. Nih, gua mau kasih nasihat sama lu nih. Man, sini, Man. Jalan-jalan ke Cikini. Jangan lupa beli mangge. Kalau udah jadi laki bini, kudu saling menjaga. Iya, ayo ngerti kok. Tapi ngomong ayo juga punya pantun kok. Coba deh. Terang bulan, terang misawe, ada kampung pulang mengaji. Boleh pegang omongan ayo kok. Anak Betawi sambutan uji. Ya. Emang kalau jodoh tuh kagak kemana, ya kagak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan semuanya. Sukses untuk anda semua. Terima kasih sahabat El Pro sekalian yang sudah menyaksikan pertunjukan Si Kumbang Tanah Abang tadi. Mudah-mudahan pertunjukan ini bermanfaat dan mungkin menginspirasi untuk kelompok-kelompok senian yang lainnya. Untuk tayangan-tayangan berikutnya kita tetap menayangkan konten-konten seni budaya lainnya. Terus lestarikan seni budaya. Salam budaya.